Ngitsa si Papa. Uy, odd food yung gitangtang. Yung kaniya mong paon. Umang. Hipan. Paon sa isda. Gi. Taas pa na. Taas pa na. Taas kayo. Hipan. Gong. Guniti sa ilalong gong. Guniti gong. Kaya maputol. Ay. Gong. Bantay gong. Guniti apil gong. Dakwa kayo gong. Dako kayo maputol. Ay maputol gong. Maputol. Hinayan na gane. Mugurit mo. Naputol. Mugurit mo sa mga batong gaot. Nga na pagbutang og paon. Si Papa nangitsa. Nikuha ni Papa. Tawiod. Apod akong angkol nangitsa. Apoy daghan ditong gaubog nangitsa. Taro, nag-ubog nangitsa. Isda. Isda. Life in the province. Biskaga Bagyo. Naidahan nangitsa dito. Naapod akong Papa dire nangitsa. Naapod akong igagaw. Akong angkol. Nangitsa noong